Head külalised! Teie ees on Audentese 20. sünnipäevale pühendatud mänguline kontsertetendus Tarkus, tervis, tasakaal. Karl, tule siia! Vaata, mis mul on! Kas sul juhtus midagi? Ei juhtunud! Vaata, mis mul on! Uus mäng! Oled sa näinud sellist? Vau! Wow, Audentese laua mäng! Kas sul aeg on? Muidugi on! Mängime siis! Kas siin samas? Noh, kus siis veel? No olgu, aga ainult siis, kui mina saan esimesena veeretada. Hea küll. Mängime. Mina tahan olla direktor. Mina olen siis koolidruk. Sina alustad. Olgu pealagi. Viis! Vaata. Tule ruttu, läki minu koolimaja. Küll! Sa oled selle koru nägu. Ah, mis sa ajad? Kuule, sa said rohelise ruudu. Nüüd sa peaksid tegema ühe tegevuse. Olgu, mis on minu ülesanne? Nii. Joonista ninaga õhku suur A täht. Olgu. Aga jah, nüüd on minu kord. Tee, nagu sa oleksid just saanud koolis viie. Sa said vist koolis kogu aeg viisi. Lähme, ma näitan sulle koolimaja, kus ma õpin. Lähme! Karl, kas sa tead, et Audentese väikeses koolimajas õpivad ka meie kõige pisemad õpilased? Muidugi tean. Ma ju käisin ise ka seal lastekooli. Seal oli väga lõbus. Me tegime seal palju nalja. Kui palju? Naban! 20-aastase kogemusega Audentese lastekoolis on mitmekülgne ja lapsesõbralik õpikeskkond. Lapse igakülgseks ja tasakaalustatud arenguks. Lähtume õpetamisel mängulistest ja erinevatest arendavatest tegevustest. Audentese igapäevatöös lähtume põhimõttest, mille võtmesõnadeks on tarkus, tervis ja tasakaal. Meie tarkus põhineb parimate õpetajate asjatundlikusel ja pikaajalisel kogemusel. Selle tulemusel oleme loonud kvaliteetse õpikeskkonna, kus väärtustatakse lapse isikupära ning andeid.